Ffion Angell a heddiw dwi'n gwneud look perffaith ar gyfer yr haf. Gyntaf, mae angen rhoi primer ymlaen. Dwi'n hoffi defnyddio brwsh fel bod fi'n neud siŵr bod fi'n cael fy mewn i bob un cornel o fy ngwyneb. Y concealer dwi'n ddefnyddio ydy Wake Me Up gan Rimmel London. Drwy roed concealer ar eich llygyd, ydych chi'n cael palet plaen i gael gweithio efo pan ydych chi'n rhoi eich eyeshadow ymlaen. Ac yna, blendio. Yr eyeliner dwi'n ddefnyddio ydy Glam Eyes gan Rimmel London. Dwi'n gweld o'n rili hawdd i roed mlaen. Heddiw dwi am ddefnyddio palette gan Sleek. I Divine A New Day ydi enw fo. Y lliw cyntaf yma, mae o'n really nude, felly mae o'n rhoi base clear glân i chi gallu gweithio fo. Ar gyfer yr edrychiad yma, dwi'n mynd i ddefnyddio lliw oren ma'n ail. So dwi'n rhoi hwn yn cris fy llygyd a mae hwn yn mynd i wneud fy llygyd i popio chydig bach. Mae'r lliw nesaf yma yn shimmery fatha rose gold a mae o'n mynd i fynd ar y lid. Y lliw ola dwi'n ddefnyddio ydy'r brown yma. Mae hon jyst yn cael ei roed ar yr ochra lle mae'r eyeliner yn dod er mwyn creu bach o ddimensiwn i'r lygad. Mae hwn yn fascara gan Too Faced. Dwi wrth modd efo hwn achos mae'n waterproof felly mae'n neud siŵr bod o yn mynd i bara trwy'r nos i chi neu trwy'r dydd. Yna, da chi eisiau mynd mlaen i roed eich foundation. Dwi'n hoffi'r foundation yma achos mae genno fo SPF andros o uchel. Mae cael SPF mewn foundation yn rhywbeth rili bwysig. Er mwyn contourio, dwi'n defnyddio Hoola gan Benefit. Dwi'n meddwl bod o'n rili ysgafn, ond mae o hefyd yn gwneud llinellau eitha defined, sydd hefyd yn rili neis er mwyn define eich gwyneb. Ac wrth gwrs, blendio. Yr highlighter dwi'n ddefnyddio ydy Soft and Gentle gan MAC. Mae o'n rhyw rose gold a mae o'n rili ysgafn so mae'n edrych yn rili neis ar gyfer yr haf. Beth dwi'n hoffi wneud cyn rhoi y lipstick ymlaen ydy tynnu yr foundation sydd wedi mynd ar yng ngwefusau fi gyd off. Dwi eisiau lipstick eitha ysgafn ar gyfer y drechad yma. Felly be dwi'n neud yw dwi'n mynd â brwsh, eyeliner neu be bynnag a roed o ar dop lipstick coch, wneud hwn roi tint lyflu i chi. A dyna ni, look perffaith ar gyfer yr haf.